dạy sang ký tụ thủ phi thòng phi diêu mùn bình an cao phi bùi phi diêu chuẩn phi miệng lộ song chi phi phụ bù ngày tàu xì yêu chuẩn phi mà ai na Chiang xian chết chi phi時間bình an時參加三夫作何來相愛上心同結樣準備先見隔普別坐爭來談唔摸面定隔撇樣發通好好準備先參加聚會，即刻參加崇拜法通，唱歌起坐愛參加，愛好好聽討，喺照奉獻個自병落先鋒，以後進教會，佛家永遠行呼求匯款，參加名落聚會到結束。家長們啊，愛帶領顧客新人參加主日學名錄聚會，主耶穌祝福大家，阿們。Selamat pagi Bapak Ibu yang kekasih dalam Tuhan. 祝所愛各位弟兄姊妹早安。 Puji Tuhan, hari ini kita bersama-sama kembali boleh beribadah kepada Tuhan. 也相當感謝讚美上帝，今朝先是個人有美好嘅機會，就能夠到進來崇拜、來尊敬sekali上帝。 Kita akan mempersiapkan hati kita untuk masuk dalam ibadah. 來這個人預備心來進入今朝先嘅崇拜。 Mengajak Bapak Ibu di gereja atau di rumah, mari kita bersama-sama bangkit berdiri. 也特別再次邀請無論弟兄姊妹在家中，或者在教會嘅，大家起來起立， Kita ambil saat teduh. 在上帝面前這個人默禱。 Pertolongan kita datangnya dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi dan yang tidak pernah meninggalkan hasil buatan tangannya. Turunlah atas kita sekalian kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa, Putra dan Roh Kudus. 我們的幫助係吹呼依靠創造天地，慈愛永存。 從來不將他所做的事離棄我們的主，願天父並耶穌基督的恩惠、平安、聖靈的感動，常與我們同在，直到永永遠遠。阿門。 Silakan duduk kembali. 各位弟兄姊妹，請坐。 Satu anugerah yang terbesar Tuhan berikan bagi kita. 這個了解這個知道上帝最大恩典已經賜下我們這個每一位。 Yaitu dia memberikan anaknya yang tunggal untuk kita. Ya, kita cai了四下嘅出生孩子，半個是個都每一位相信嘅人。 Dia mati dan bangkit bagi kita. 佢就係死了之後復活，半個是個呢班人。 Patutlah kita puji dia. Ya, 就係相當配得，將人來讚美佢。
Kita pujilah Allah kita. 这个人也是受奢求，这个人来赞美，这个人来天赋真的上帝。赞美我天父，因他热切爱世，愿意常见路上只为主恩受死。哈利路亚，赞美上帝，哈利路亚，阿门。哈利路亚，赞美主汉，我真是所愿。赞美主耶稣，因他耶稣恒恩，我会全凭其生命是我也成功。哈利路亚，赞美上帝，哈利路亚，阿门。哈利路亚，赞美上帝，我亲自颂扬。Musik saja. Tantan, juga Kim Lam aja. Silakan berdiri Bapak Ibu yang kasih Tuhan. 有姐妹在车墙起来。赞美宝贵时，分主在前降临，他会感痛并色亮，又感化我心。哈利路亚，赞美上帝，哈利路亚，阿门。哈利路亚，赞美上帝，我亲自颂扬。Mari Bapak Ibu kita akan masuk di dalam doa. 主姐妹們，這個都年啊，進業啊，見到先計咧嘅禱告。 Bapa kami yang bertata dalam kerajaan 我都 surga, 是所謂天父天阿爸，在天上嘅。 kembali pagi ini kami datang kepadamu 也 Tuhan, 別別見到先做下都祭祀啦，呢個多咗呢個腳前， dengan segala pengucapan syukur kami kepadamu. 也從一切嘅感恩祭祀啦，獻上本嘢做啊。 Anugerah yang terbesar Tuhan berikan bagi setiap kami, 也呢個最大嘅恩典啊，以四下本我都個本個我都每一回。 yaitu melalui anakmu yang tunggal engkau berikan bagi setiap kami. 也就係經過呢，就呢啲所派呢個出生子啦，就係本個每回相信呢個人。 Mati dan bangkit bagi kami, 死了之後呢，就係復活，是本個我都每一回。 dan menebus setiap dosa-dosa 先 kami. 至呢，來贖我都人各人所犯嘅罪。 Tuhan, 主啊， sepanjang minggu ini, 特別在這禮拜嘅時間當中。 banyak perbuatan yang kami lakukan tidak berkenan kepadamu. 按多可能按多嘅事情，我都要所做所行啊！那唔能夠同一個而家。 Apa yang kami lakukan mungkin tidak kami sengaja 有時候我都要所做那可能我都要咩顧忌， membuat hati Tuhan sedih. 也就帶來那上帝嘅心啦，就係叫 Kembali ya Tuhan, 主啊，再次多進來， kami bersujud di hadapan-Mu. 我都要再回出一個面前， Ampuni kami Tuhan, 也你再次把我都要復興過來， perbaharui kami, 也再次把我都要更新， menolong setiap kami 也幫助我哋每一位， untuk melakukan hal yang berkenan 也 kepada-Mu. 就做每件事情啊，能夠同一個而家。 Bahkan Engkau memulihkan setiap kami 甚至啊，主啊，你再次把我哋每位弟兄姊妹復興過來。 di dalam pergumulan kami, 所以我都願一切所真實嘅事 di 情， dalam kelemahan 所以我都 kami. 一切嘅所恩約當中， Ya Bapa dalam 也 surga, 天父阿爸， biarlah pengampunan-Mu 卻經過呢個描述啊， membuat setiap kami 也帶來本我都每一位， hidup lebih setia 讓 kepadamu. 我哋發出那更加忠心仰望你， Bapa dalam surga, 天父阿爸， kami mau menyerahkan ibadah kami. 愛把建造先嘅崇拜交託呢個小眾， Tuhan yang mengambil alih acara kami. 主啊，你帶領我哋建造先嘅一切嘅節目， Hanya di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. 每日我都要單單奉靠耶穌名，我都感恩嘅禱告， Amin. 阿門。 Silakan duduk kembali 各位 Bapak 弟兄姊 Ibu. 妹，請坐。 Kita akan membacakan satu nats Alkitab yang terambil di Mazmur 5 ayat 13. 也是個人接下來呢，就係讀一個經節詩篇就係停篇，中文嘅那邊就下翻那題12節。 Mazmur
pasal 5 ayat 13. 中文就係詩篇第五篇中文就係第12節。 Sebab engkaulah yang memberkati orang benar ya Tuhan, engkau memagari dia dengan anugerahmu seperti perisai. 因為你必賜福於義人，耶和華，你必用恩惠及同盾牌四面撫慰他。阿門。 Bapak Ibu yang kasih, 各位弟兄姊妹們， hanya oleh darah Yesus yang sanggup menghapus dosa kita. 每日單單超人經過耶穌基督血能夠再次結成這個每日會。 Kita kembali memuji Tuhan 這個再次到咗可以就是 hanya oleh darah Yesus. 單單超人耶穌基督嘅寶血嗬。 Kita bersama-sama akan membaca pengakuan iman kita. 接嚟下咗段呢，就係讀呢個使徒信經，先認真認信心， Kita bangkit berdiri. 將就要為這個起來。 Kita baca dalam bahasa Indonesia, kemudian baru dalam bahasa Kek. 先讀印尼文，接下單單讓讀呢個客法。 Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. 各位弟兄姊妹好，接下來先認讀呢個使徒聖經，為先認真嘅信心，單單讀下法，我盼望眾為大家中這個開生嚟讀使徒聖經。我信上帝全能的父，
創造天地的主，我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感染，由童貞瑪利亞受生，在本丟比拉多手下受難，被當以十字架，受死埋葬，降在陰間，第三日從死人中復活升天。坐在全能父上帝右邊，將來必從那裡降臨，審判法人和世人。我信聖靈，我信信義公的教會，我信信徒相通，我信罪的赦免，我信身體復活，我信永生。阿門。Ya, silakan duduk Bapak Ibu. 各位弟兄姊妹，請坐。 Kita akan mendengarkan firman Tuhan 接落嚟時間就係預備心，迎接上帝嘅話。 yang akan disampaikan oleh Guru Injil Maria Wu. 今朝先嘅講人，佢就係述說上帝話啦，就係呢個福民會傳統。 Kita persiapkan hati dengan angkat pujian sejauh timur dari barat. 時間就唱一首詩，就係好。 從呢個呢，東離斯多人， Pengampunan yang Tuhan berikan 上帝所施下一切的饒恕， akan memberikan pemulihan kepada kita. 也就能夠呢再次半個小年呢復興恢復過來。 上帝嘅愛呢係相當大半個嘅當然， Dia tidak melihat kesalahan kita. 而冇看自己一切嘅錯， Dia tidak melihat dosa-dosa 而 kita. 家冇看自己當然受犯一切嘅罪， Hanya kasih Tuhan yang mengampuni setiap 也 kita. 每日單單啊上帝嘅愛呢，能夠饒恕每一相信佢嘅人， Hanya datanglah kepadanya. 每日單單嘅人愛來到佢嘅面前， Dia akan mengampuni kita 佢必須為饒恕嘅當然。 dan memulihkan hidup kita yang 在一 hancur. 起呢來恢復復興這個你的生命。
Serahkan waktu ini kepada hambanya. 再次把呢個時間交半夫命會傳途。 各位基督徒會堂嘅弟兄姊妹，大家平安。 Salam saudara-saudari kekasih di Gereja Kristen Jakarta. 感謝上帝，今早晨即刻向向下來敬拜上帝。 Bersyukur pada Tuhan pagi ini kita bersama bisa beribadah kepada Tuhan. 今日即刻要講嘅主題就係耶穌帶來福人。 Pagi ini kita bersama akan merenungkan satu tema yaitu pengampunan yang memulihkan. 耶穌係唔係真實會帶來即個嘅醫治呢？ Apakah memang benar bahwa pengampunan bisa membawakan pemulihan? 即個愛來看上帝嘅話語。 Kita mau melihat bagian firman Tuhan. 在呢之前，即刻向下來禱告。 Sebelumnya mari kita bersama berdoa. 天父上帝，我哋感謝你，讓你自己嘅心靈離下就交託我哋，讓我哋知得用辦來耶穌撇人，將你耶穌我哋一樣，讓我哋嘅生命得着福人，得着醫治。感謝上帝，奉救主耶穌基督嘅名求，阿門。即刻向下來打開聖經，就係創世記嘅第50章。 Kita bersama membuka satu bagian firman Tuhan yaitu di Kejadian pasal 50 15節到第21節。 ayat yang ke-15 sampai dengan ayat yang ke-21. 嚟為讀本大家聽下。 Nah, saya akan membacakan untuk kita semua. 約瑟嘅哥哥們見到嘅父親過身咧，佢哋就講：否則約瑟會快輕我哋，照作我哋從前用辦對待佢一切嘅惡行來報復我哋。佢哋就打發人去見約瑟講：阿爸喺亡死之前，要咁樣吩咐，我哋要對約瑟咁樣講：從前阿哥用辦惡態我哋，求你饒恕佢哋嘅過犯及罪惡。如今也求你饒恕阿爸上帝嘅僕人嘅過犯。佢哋對約瑟講了咁樣嘅話，約瑟就叫咧，嘅哥哥們要來俯伏，在佢面前講：我哋係阿僕人。約瑟對佢哋講：你哋唔是講，我唔曉代替上帝。從前你哋嘅意思係愛害我，但係上帝嘅意思係好嘅，愛保存安當人嘅性命，成就今日嘅光景。以下你哋唔是講，我要養發你哋及你哋嘅婦人家及孩子。結果約瑟就用親愛嘅話來安慰佢哋。 Ketika saudara-saudara Yusuf melihat bahwa ayah mereka telah mati, berkatalah mereka, boleh jadi Yusuf akan mendendam kita dan membalaskan sepenuhnya kepada kita segala kejahatan yang telah kita lakukan kepadanya. Sebab itu mereka menyuruh menyampaikan pesan ini kepada Yusuf. Sebelum ayahmu mati, ia telah berpesan, beginilah harus kamu katakan kepada Yusuf. Ampunilah kiranya kesalahan saudara-saudaramu dan dosa mereka, sebab mereka telah berbuat jahat kepadamu. Maka sekarang ampunilah kiranya kesalahan yang dibuat hamba-hamba Allah ayahmu. Lalu menangislah Yusuf ketika orang berkata demikian kepadanya. Juga saudara-saudaranya datang sendiri dan sujud di depannya serta berkata, kami datang untuk menjadi budakmu. Tetapi Yusuf berkata kepada mereka, janganlah takut, sebab aku inikah pengganti Allah? Memang kamu telah mereka-rekakan yang jahat terhadap aku, tetapi Allah telah mereka-rekakannya untuk kebaikan, dengan maksud melakukan seperti yang terjadi sekarang ini, yakni memelihara hidup suatu bangsa yang besar. Jadi janganlah takut, aku akan menanggung makananmu dan makan anak-anakmu juga. Demikianlah ia menghiburkan mereka dan menenangkan hati mereka dengan perkataannya. 讓我譯出嘅聖經就係馬太福音嘅第6章第14節咁樣講。 愛記得，你哋若係饒恕別人嘅過犯，你哋嘅天父也會饒恕你哋。 Kemudian satu bagian firman Tuhan lagi di Matius pasal 6 ayat 14, karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di surga akan mengampuni kamu juga. 還有就係箴言19篇第11節咁樣講，人要堅實，佢就唔會按蓋不壓，寬恕人嘅過犯。 就係自己嘅榮耀。 Di Amsal pasal 19 ayat 11, akal budi membuat seseorang panjang sabar dan orang itu dipuji karena memaafkan pelanggaran.
玉石的熱線係要過山也要低谷， Dalam kehidupan Yusuf, seluruh hidupnya mengalami naik turun. 佢經歷很多的苦難， Dan dia juga telah melewati begitu banyak kesusahan. 佢一家子本人提拔起來， Dan dia juga beberapa kali diangkat. 但係佢一安多下本人陷害佢， Tapi dia juga beberapa kali dicelakakan orang. 人家看衰佢， Banyak orang memandang rendah padanya. 人家鬧佢恨佢， Orang-orang membenci dia. 人家買佢， Orang menjual dia. 佢甲家人分離， Dan dia juga ditinggal, terpisah dengan keluarganya. 佢去到別的國家、別的地方做奴僕， Dia sampai ke negara lain menjadi budak di sana. 佢一本人變落了暗劍， Dia bahkan dipenjarakan orang. 一本就真忘記hết。 Dan dia juga dilupakan oleh juru minuman. 如果這個愛們要罵人、要理由，也要自覺來回報一切的敵人的法， Jika kita bertanya siapa yang boleh, layak dan harus bisa untuk membalas kejahatan orang lain, 若係這個愛們要罵人、要安樣嘅理由，唔曉原諒開嘅人， dan jika kita bertanya siapa yang punya alasan untuk tidak memaafkan orang yang mencelakai dia, 其實我知道約瑟係最有資格冇原諒嘅敵人嘅人。 maka saya merasa bahwa Yusuflah orang yang paling pantas untuk tidak memaafkan orang yang bersalah padanya. 但係約瑟佢卻相反嘅來托描述佢哋。 Tapi Yusuf sebaliknya dia memilih untuk memaafkan mereka. 我看到每下約瑟嘅描述一隻人， Saya melihat pada akhirnya pada saat Yusuf memaafkan seseorang, 上帝就半佢升級咧。 maka Tuhan membuat dia naik level. 佢描述一年，上帝就半佢升級一年。 Waktu dia memaafkan satu kali, maka dia diangkat satu kali oleh Tuhan. 每下佢表達，佢表現佢心頭嘅呢怒氣， Akhirnya dia juga melepaskan segala amarah di dalam hatinya. 上帝就半佢承擔更大嘅、更重要嘅責任。 Maka Tuhan memberikan dia tanggung jawab tugas yang lebih besar. 佢係一隻曉表達下嘅人， Dia adalah seseorang yang bisa melepaskan. 一隻曉表達下嘅人，佢就會成長。 Maka seseorang yang bisa melepaskan, dia akan bisa bertumbuh. 一隻曉表達下別人嘅各方面人啊，佢就突破佢世界合作。 Jika seseorang bisa melepaskan pada orang lain, maka dia bisa menerobos segala batasan yang ada pada dirinya. 一隻曉表達下別人對唔住佢嘅一切傷勢，佢就係一隻先級嘅人。 Jika seseorang yang bisa melepaskan orang yang bersalah padanya, maka dia adalah orang yang akan naik tingkat. 約瑟就係咁樣嘅人。 Begitulah Yusuf. 本身佢係一隻勇武嘅青年， Memang dia adalah seorang anak yang manja, 但係因為佢過度己買佢做奴隸， tapi karena itulah abang-abangnya itu iri hati dan menjual dia sebagai budak. 佢在波提法咧木下做奴隸。 Dia di rumah Potifar menjadi seorang budak, 但係過後，因為佢按信任、按親切，佢就做咧波提法不開管教。 tapi karena dia bertanggung jawab dan dengan jujur, maka dia menjadi pengatur rumah tangga dari Potifar. 過後波提法嘅太太喊開佢，就將佢落監牢。 Tetapi kemudian istrinya Potifar itu memfitnah dia, akhirnya menjebloskan dia ke dalam penjara. 佢嘅親切也滅到咧監牢嘅觀眾啊，信任佢，搬佢來管理其他方面。 Dan karena kejujurannya itu, kemudian dia disayang oleh kepala penjara dan dia juga diangkat sebagai kepala untuk mengatur para narapidana yang ada. 因為佢有計夢，結果佢最後甲法老計夢。 Karena dia bisa menafsirkan mimpi, akhirnya dia menafsirkan mimpi Firaun. 所以佢最後就做了埃及第二太嘅人，就係首相。 Akhirnya dia menjadi Perdana Menteri, orang kedua di Mesir. 佢有機會來報復
惡行嘅哥哥們， Dia mempunyai kesempatan untuk membalas kepada abang-abangnya yang jahat. 但係佢冇咁樣托啊， Tapi dia tidak memilih untuk itu. 佢托熱嘅寬容嘅心胸嚇， Dia memilih untuk hati yang lapang dada. 所以即個講佢係一隻天下無敵嘅人啊， Maka kita boleh mengatakan dia adalah orang yang tidak tertandingi di dunia, di langit ini, bawah langit. 天下無敵嘅意思就係講佢係很厲害哦。 Tidak tertandingi di bawah langit artinya dia adalah orang yang hebat. 但係我知道掠天下無敵啊，最大嘅掠特別嘅地方就係佢向花嘅一切咧受限去描述嘅敵人。 Dia menjadi orang yang tidak tertandingi di bawah langit itu. Saya merasa bahwa hal yang besar yang mampu dia lakukan adalah dia mau merelakan hatinya untuk memaafkan akan abang-abangnya ini. 我哋即家嗬，龍中人啊，都佩服偉大嘅人物，係冇？ Kita semua tentunya sangat kagum kepada orang yang agung. 偉大嘅人啊，做咩會成為偉人？ Mengapa orang yang agung ini bisa menjadi orang yang hebat? 唔係因為佢哋嘅生命一帆風順冇生色， Bukan karena seluruh kehidupannya itu lancar saja dan tidak ada masalah. 係因為佢有咁樣嘅勇氣來超越佢世界嘅軟弱。 Tapi karena dia mempunyai semangat untuk bisa mengatasi kelemahannya ini. 佢要突破佢世界極限，就係佢最軟弱嘅情況。 Dia bisa menerobos akan batasan pada dirinya, yaitu kelemahan terbesar yang ada pada dirinya. 結果佢就贏得呢世界人事物一切嘅生色。 Maka dia akhirnya bisa menang atas segala masalah yang ada baik dengan manusia maupun dengan hal lain di dunia ini. 約瑟佢在困難嘅環境當中啊，佢要正面嘅回應。 Di dalam kesulitan yang ada, Yusuf melihat akan sisi positif. 佢要接納嘅敵人， Dia bisa menerima musuhnya 佢要千佢所曉嘅做到最好。 dan dia juga melakukan yang terbaik sekuat tenaganya. 唔單止係咁樣， Bukan saja demikian, 佢係一隻曉向別人來學習嘅人。 dia juga seorang yang mau belajar dengan orang lain. 佢係在衣櫥嘅當中嚇， Dia ada di perantauan di Mesir. 佢愛學習佢哋嘅文化、語言、知識、生活習慣等等。 Dia harus belajar bahasa, budaya, kebiasaan, kehidupan, dan lain sebagainya di sana. 但係多熱嘅地步啊，你係衣櫥嘅人啊，要接納佢、信任佢、尊重佢。 Tapi sampai pada satu titik, bangsa lain pun bisa menerima dia. 你係因為佢有智慧來分辨買係好，買係唔好。 Karena dia mempunyai hikmat untuk bisa membedakan apa yang baik dengan apa yang tidak baik. 佢也有咁樣嘅勇氣來托去描述嘅敵人。 Dan dia juga mempunyai keberanian untuk mengampuni akan musuhnya. 佢看得開， Dia bisa terbuka melihat dengan lebih jauh. 所以佢唔會為了些唔係基本嘅生死所教育。 Sehingga dia tidak dibelenggu oleh hal-hal kecil yang tidak prinsip ini. 佢要離開嘅狹窄嘅世界觀嚇。 Dan dia juga bisa terlepas dari konsep yang sempit terhadap dunia dan hal yang ada. 結果佢就成長咧，多熱嘅地步，佢要承擔重大嘅責任。 Akhirnya dia berkembang, bertumbuh, dan dia bisa menerima satu tanggung jawab yang sangat besar. 呢隻約瑟係一隻大家都尊重嘅人。 Dan Yusuf ini adalah orang yang dihormati oleh semua orang. 即個從佢身上看到兩個常識。 Dari dirinya kita melihat ada dua hal. 第一， Yang pertama, 佢係一隻要堅實得榮耀嘅人。 bahwa dia adalah seorang yang bisa mendapatkan kemuliaan karena orang berakal budi. 就像頭先即個所讀嘅箴言19篇第11節所講嘅， Seperti yang kita baca tadi di Amsal pasal 19 ayat yang ke-11. 人要堅實，佢就唔會按腳撥壓看書人嘅果實，就係佢自己嘅榮耀。 Akal budi membuat seseorang panjang sabar dan orang itu dipuji karena memaafkan pelanggaran. 佢要堅實，結果佢就唔會些生些就撥壓。
Dia mempunyai akal budi, maka dia tidak akan karena masalah kecil menjadi marah. 佢向描述別人過失，結果別人就尊重佢。 Dia bisa mengampuni pelanggaran orang lain, maka dia dihormati orang lain. 佢個係唔係每日出賣佢嘅人呢？ Apakah abangnya adalah orang yang satu-satunya yang menjual dia? 佢個係唔係每日對唔住佢嘅人？ Apakah abangnya hanya adalah satu-satunya orang yang bersalah kepada dia? 佢個係唔係佢每日描述嘅人？ Apakah abangnya adalah satu-satunya orang yang dia maafkan? 唔係， Bukan. 佢一描述出埃及安多陷害佢嘅人。 Dia juga mengampuni banyak orang yang mencelakai dia waktu di Mesir. 安當然誹謗佢，安當然唔尊重佢，安當然看待佢。 Banyak orang yang memfitnah dia, yang memandang rendah dia, yang menjelekkan dia. 但係佢向描述佢哋， Tapi dia bisa mengampuni 佢 mereka. 表現佢哋， Dia melepaskan mereka. 結果佢就在佢哋面前抬起頭來。 Sehingga dia bisa menegakkan kepalanya di hadapan mereka. 佢託描述人忘記佢哋嘅惡行， Dia memilih untuk mengampuni mereka dan melupakan pelanggaran mereka. 甚至佢用恩待來對待了惡人。 Dan bahkan dia dengan kasihnya itu untuk memperlakukan orang lain. 結果佢就得出隆重人嘅接納，包括嘅鐵人嘅接納。 Akhirnya dia diterima oleh semua orang, termasuk para musuhnya. 佢將向初定在受傷嘅各位也來要權柄來行事。 Maka dia bisa mempunyai kuasa yang tinggi sebagai Perdana Menteri untuk melakukan tugasnya. 我知道這個總統就各位就係一隻很好嘅例子。 Saya merasa Presiden kita yaitu Bapak Jokowi itu salah satu contoh yang baik. 我識透過佢咁樣嘅故事嚇。 Saya pernah membaca ceritanya seperti ini. 當佢行出嘅家鄉做木匠嘅時節， Pada saat dia masih bekerja sebagai tukang kayu di kampung halamannya, 其實接到一個天單太天單就喊佢做60juta嘅家事嚇。 dia pernah menerima pesanan yang dengan harga yang besar ya. Pesanan yang harganya besar yaitu sekitar 60 juta untuk perkakas. 哇！佢很高興嚇， Dia sangat senang 因為佢有賺錢嘅係冇， karena dia bisa mendapatkan keuntungan. 所以佢就日日很辛苦、很努力嘅急做嚟嘅家事。 Maka setiap malam sampai malam dia begitu semangat bekerja menyelesaikan perkakas itu. 做好咧，佢就送去呢隻人。 Setelah mengerjakannya, selesai perkakas itu dikerjakan, dia mengantar kepada pemesan. 但係發生咩事？ Tapi apa yang terjadi? 呢隻人冇辦佢費用啊！ Pemesan ini tidak membayar kepada dia. 佢本定帶定安太希望愛賺錢咧， Dia sebenarnya membawa harapan yang besar untuk mendapatkan keuntungan, 但係結果佢嘅生意係蝕本嘅生意。 tapi ternyata usaha yang dilakukan itu adalah usaha yang merugikan dia. 呢下佢做總統咧， Sekarang dia menjadi 佢有 presiden. 權柄，佢有地位， Dia punya kuasa, dia punya kedudukan. 其實佢有潛在繼續送人來，係冇？ Sebenarnya dia bisa mencari akan pemesan itu, 但係佢柄係佢。 tapi dia melepaskannya. 我知道呢隻送人日天知道笑你， Saya percaya bahwa pemesan itu pasti akan merasa sangat malu. 佢天出冇意思來見咗各位， Dan dia pasti merasa sangat sungkan untuk bertemu dengan Jokowi. 咗各位佢柄開別人，其實佢就係柄開佢自己。 Jokowi waktu dia melepaskan orang lain, berarti dia melepaskan dirinya. 第二， Yang kedua, 約瑟佢得出上帝三面， bahwa Yusuf mendapatkan pengampunan dari Allah. 佢一啲上帝三面別人。 Dia juga tahu bahwa Allah mengampuni orang lain. 既然上帝三面佢上帝三面愛， Dan dia tahu Tuhan mengampuni dia, Tuhan juga mengampuni saya. 做咩愛係唔曉三面別人呢？ Lalu kenapa saya tidak bisa mengampuni orang lain? 所以佢就託去描述得出佢嘅人， Maka dia memilih untuk mengampuni orang yang bersalah kepada dia. 佢自己也曾經做錯上事。 Dia sendiri juga pernah melakukan kesalahan. 佢年輕嘅時節在佢哥哥面前很驕傲。 Waktu dia muda, dia juga pernah sombong di depan abang-abangnya. 佢在佢哥哥面前誇佢爸半佢嘅
花花綠綠嘅衣服哈。 Di hadapan abang-abangnya dia memamerkan akan pakaian yang warna-warni yang diberikan ayahnya kepadanya. 但係佢悔改咧，佢經歷上帝三面記， Tapi dia sekarang bertobat dan dia sudah mengalami pengampunan dari Tuhan. 上帝三面記過後，佢就解脫，佢就安有喜樂。 Dan setelah Tuhan mengampuni dia, maka dia terlepas dan dia merasakan sukacita. 佢一盼望嘅哥哥們曉饒恕佢，係冇？ Dan dia juga berharap abang-abangnya juga akan mengampuni dia. 所以佢千日鋪嘅也饒恕得出佢嘅。 Maka dia maju satu langkah, dia mengampuni orang yang bersalah kepada dia. 你就像馬太福音6章14節耶穌講嘅。 Maka ini seperti yang dikatakan Tuhan Yesus di Matius pasal 6 ayat 14. 如果這個饒恕別人嘅過犯，這個天父也曉饒恕這個過犯。 Karena jikalau kamu mengampuni kesalahan orang, Bapamu yang di sorga akan mengampuni kamu juga. 我少年之時，很喜歡讀彭克利嘅故事。 Waktu saya remaja, saya sangat suka membaca cerita tentang Corrie ten Boom. 佢一家人愛救了猶太人脫離了納粹。 Dia dengan satu keluarganya ingin menyelamatkan orang-orang Yahudi dari pasukan Nazi. 結果就搬了納粹作到冰落了監獄。 Akhirnya mereka ditangkap oleh pasukan Nazi dan dimasukkan ke dalam penjara. 佢哋冰落了集中營就係等死亡的字。 Mereka dimasukkan ke dalam camp konsentrasi dan di situ mereka menunggu mati. 所以佢哋受了很多苦。 Dan di sana mereka mengalami begitu banyak penderitaan. 了軍人對佢哋係無人性嘅對待。 Dan para sipir penjara di situ mereka sangat tidak manusiawi terhadap mereka. 佢哋一切生活嘅基本嘅事就隆重搬佢哋減輕。 Segala kebutuhan dasar mereka juga telah diambil oleh mereka. 佢姐也係在了集中營嘅時候。 Dan kakaknya juga meninggal di camp konsentrasi ini. 但係結果佢一責任出來咧。 Tapi akhirnya dia sendiri terselamat. 當佢出來，佢就服侍很多了受害者。 Maka setelah dia keluar, dia melayani banyak sekali para korban. 佢也到處去講道，講上帝用辦饒恕嘅道理。 Dan dia juga kemana-mana untuk menceritakan akan Tuhan Yesus dan kasihnya Tuhan Yesus. 2年過後， 2 tahun kemudian, 有一下佢在德國講道， satu kali dia berkhotbah di Jerman. 佢講嘅主題就係上帝嘅饒恕。 Dan khotbahnya itu adalah tentang pengampunan Allah. 當師傅笑咧， Setelah ibadah selesai, 有一隻男子行過來， ada seorang laki-laki berjalan ke hadapannya. 佢一下看到佢佢就想到在了納粹嘅監牢度嘅上色。 Waktu dia melihat laki-laki itu, dia segera langsung terbayang dan teringat akan keadaannya waktu di penjara. 呢隻人就穿着定藍色嘅衣服，戴定銀骨嘅了樣嘅帽子嚇。 Dia melihat orang itu seperti datang dengan seragam biru, kemudian topi dengan lambang tengkorak. 了將看到了木度要安太光， Dan dia merasa ruangannya itu menjadi penuh dengan sinar yang sangat terang. 了木嘅天嚟空東安對了安多嘅衫褲甲鞋。 Dan dia melihat di lantai dalam ruangan itu penuh dengan baju dan sepatu. 但係佢哋做犯人嘅人，隻都冇着衫褲。 Tapi mereka yang ditahan waktu itu tidak berpakaian satupun. 佢就知道看到嘅姐燒到皮包骨，參出佢哋。 Dan dia juga seperti melihat akan kakaknya yang sangat kurus seperti kulit membalut tulang berdiri di situ. 呢隻男子其實就係計生時在納粹監牢嘅幹。 Dan laki-laki itu sebenarnya adalah sipir penjara waktu ada di camp konsentrasi. 呢隻人行到佢面前，佢就咁樣講： Dan orang ini waktu datang ke hadapannya berkata kepada dia, 哇！你講嘅很好， ya apa yang kamu katakan itu sungguh sangat baik. 就像你講嘅牙嘅吹隆重都跳落海度。 Maka seperti yang kamu katakan, saya percaya dosa saya semua sudah dilempar ke dalam lautan. 呢下牙很快樂。 Dan sekarang saya sangat sukacita. 牙呢下愛你
饶恕我。 Dan sekarang saya ingin kamu memaafkan saya. 就像你頭先講嘅道理一樣， Sama seperti firman Tuhan yang kamu sampaikan tadi. 我信了耶穌做你基督徒， Saya sudah menjadi orang Kristen, percaya Tuhan Yesus. 我弟兄弟三面我咧， Dan saya sudah tahu Tuhan mengampuni saya. 但係我安希望聽到你講，你也原諒我。 Tapi saya sangat berharap dan ingin mendengar kamu mengatakan kamu mengampuni saya. 呢隻人就伸出嘅手啊，愛自己握手。 Maka orang ini mengulurkan tangan dan ingin berjabat tangan dengan dia. 佢講你肯原諒我冇？ Dia berkata, apakah kamu mau memaafkan saya? 彭克利嘅喪事，佢壓血啊， Waktu itu Kori menjadi terpaku. 佢企出嘅啲，佢頭那空地，佢係上帝三面嘅，佢離下愛去饒恕佢。 Dan dia berdiri terpaku di situ, di pikirannya dia tahu bahwa dia sudah diampuni oleh Tuhan dan saat ini dia harus mengampuni orang itu. 佢一啲若係佢冇饒恕呢隻人，上帝也唔會饒恕佢。 Dan dia juga tahu jika dia tidak mengampuni orang itu, maka Tuhan pun tidak akan mengampuni dia. 佢啲呢係耶穌嘅命令， Dan dia juga tahu ini adalah perintah dari Tuhan Yesus. 佢啲佢愛出嘅善法行行出來， Dan dia juga tahu itu harus dilakukan di hidupnya. 佢一啲按到少來納稅苦難嘅人啊，向饒恕別人，佢就向重新過一個新嘅生活。 Dan dia juga tahu bahwa banyak korban nasi, jika mereka waktu itu mereka bisa mengampuni orang lain, maka mereka bisa memulai kehidupan yang baru. 要按到少來納稅苦難嘅人啊，佢就唔向饒恕，佢就冇前途咧。 Tetapi mereka yang para korban nasi itu, jika mereka tidak bisa mengampuni, maka kehidupan mereka tidak bertumbuh. 佢啲佢愛饒恕， Dan dia tahu bahwa dia harus mengampuni. 呢係按簡單嘅， Dan ini sebenarnya sangat sederhana, 但係也係按可怕。 tapi itu juga sesuatu yang menakutkan. 佢知道呢下愛饒恕唔係嘅金錢嘅方式， Dan dia merasa bahwa untuk memaafkan itu bukan masalah emosi, 饒恕係嘅意志力嘅行動。 tetapi mengampuni itu harus ada satu tindakan kemauan. 佢心都咁樣禱告， Dan di dalam hatinya dia berdoa 耶 seperti ini. 穌你天少我，你幫助我， Tuhan Yesus tolonglah saya. 我呢下要做係即係記我少自己握手， Yang bisa saya lakukan saat ini adalah mengulurkan tangan dan menjabat tangannya. 但係我需要你來感動我心。 Tapi saya memerlukan engkau untuk menggerakkan hati saya. 結果佢就伸出嘅手來， Kemudian dia mengulurkan tangannya, 按硬板嘅手， tangan yang begitu kaku. 佢邊嘅手吹呢隻人嘅手度， Kemudian dia menaruh tangannya ke tangan orang itu. 就吹計上時。 Dan pada saat itu juga, 佢知道佢本身啊，要一股熱氣啊，吹嘅肩頭流到嘅手行。 dia bisa merasakan akan aliran kehangatan yang mengalir dari pundak ke tangannya. 佢講，呢就像意志嘅力量， Dan dia mengatakan bahwa ini adalah satu kekuatan kemauan yang ada. 充滿嘅本身， Dan itu telah memenuhi seluruh hatinya. 佢就叫咧， Dan dia menangis. 佢對呢隻人講， Dan dia mengatakan kepada orang itu, 天向我饒恕你， Saudara, aku mengampuni engkau. 我全心全意饒恕你。 Aku mengampuni engkau sepenuh hatiku. 過後呢隻朋克利佢咁樣講， Kemudian Kori ini mengatakan demikian. 佢講上帝嘅愛啊，係按強烈嘅， Dia mengatakan bahwa kasih Tuhan itu begitu luar biasa. 唔係只個人要做得到嘅。 Dan itu tidak bisa dan tidak mampu dilakukan oleh 若 manusia. 唔係上帝嘅愛，若唔係聖靈嘅力量， Jika bukan karena kasih Tuhan dan kekuatan dari Roh Kudus, 冇一隻人向饒恕別人， maka tidak ada seorang pun yang bisa mengampuni orang 更 lain. 何況饒恕殺死嘅這人。 Terlebih lagi mengampuni orang yang telah membunuh kakaknya. 羅馬書5章5節咁樣講， Di dalam Roma pasal 5 ayat yang kelima mengatakan, 因為所賜本自己聖靈將上帝嘅愛曉乾脆自己心度， karena kasih Allah telah dicurahkan di dalam hati kita oleh Roh Kudus yang telah dikaruniakan kepada kita. 若實佢有了聖靈嘅力量、愛嘅力量，饒恕嘅講。 Dan Yusuf dengan kekuatan kasih ini dan kekuatan dari Roh Kudus untuk mengampuni saudaranya. 佢散透
thôi kỳ đều. Dan dia melayani, melepaskan mereka. Phấn khởi lý kỳ dù song tia oi lòi nhau su phiệt nhìn. Dan Corrie ten Boom juga mempunyai kasih Tuhan yang bisa membuat dia mengampuni orang lain. Kỳ chỉ cả chú tết chọc xịt phong này. Dan akhirnya dia mendapatkan pelepasan. Chỉ cả phá nghiên dù yết ký phá nhong cổ. Kita orang Tionghoa mempunyai satu kalimat yang mengatakan, Thái nghiên bút kê xê nghiên cổ. para senior janganlah memperhitungkan kesalahan dari junior. Chú hay công thái nghiên xin xúc nghiên chỉ cả mỗi kê cao lia xê hải chi cho choi sang xệ. Artinya bahwa orang yang sudah dewasa, yang senior ini tidak memperhitungkan dan tidak mempermasalahkan kesalahan yang dibuat oleh para orang muda. Lý do an kiên tàn. Alasannya itu sangat sederhana. Vì lia xê nghiên an bù tì Karena anak kecil ini tidak tahu apa-apa. Kỳ ya hay ọc nghiên. Mereka juga orang jahat. Chỉ cả hay xin xúc nghiên chú mô cạc kỳ tèo lòi bì lệ. Maka kita orang yang sudah dewasa jangan dibandingkan dengan mereka. Vì cạc kỳ tèo nhông pan công tu hò mèo kê kê môn thị. Karena bagaimanapun kita memperdebatkan itu tidak menyelesaikan masalah. Choi sang xê ya xin chiu lệ, ya mèo gọi biên lệ. Yang salah itu yang sudah terjadi tidak bisa diubah lagi. So yi cui ho ju mo kê cao kỳ tèo. Maka janganlah kita memperhitungkan lagi dengan mereka. Lia ju he thái nghiên yu chi phu ye ham thong. Dan ini adalah sikap orang dewasa yang punya hikmat. Chỉ cả học习mà, biong thái chỉ cả sim hiong. Kita harus belajar untuk melapangkan dada kita. Ju chung thái hỏi yi yong. Seperti laut yang begitu luas. Lia hỏi an thái an to sui. Dan laut itu begitu luas dan banyak air. Yit tit liang tit lạ sập sui mo song kon. Setitik dua titik air kotor itu tidak masalah. Chỉ cả oi yu kian sit, anyong chỉ cả ju mboi an kiak pot at. Dan jika kita bisa mempunyai akal budi, maka kita tidak akan cepat marah. Chỉ cả hiao nhiều su yin其實就係只係尊重，係冇。 Dan sebenarnya jika kita bisa mengampuni orang lain itu adalah pujian untuk kita, bukan? 要唱下要人沙尖， seperti ada orang yang memanah. 叫愛沙中之下， Dia mau memanah kita. 但係欺負人會三開， Tapi orang yang berhikmat dia akan menghindar. 唔會半裂尖沙中之下， Dan kita tidak mau dipanah oleh anak panah itu. 會唔會要人佢故意企吹計跌半截晒？ Apakah ada orang yang akan sengaja berdiri biar dia kena panah? 非則佢企定計跌熱黑嘅尖來，佢kiếm到嘅尖，佢都插出嘅線號。 Atau dia berdiri di situ menantikan anak panahnya dan waktu datang dia menyambutnya, maka itu menusuk ke dadanya. 你係啱人啊！ Ini adalah orang yang bodoh. 描述人，描述人嘅人就係咁樣嘅人。 Orang yang tidak mau mengampuni adalah orang yang seperti ini. 其實這個描述人係這個傷害這個。 Sebenarnya kita mengampuni orang lain, artinya kita juga melepaskan diri kita. 描述人嘅人就係偉大嘅人。 Seorang yang bisa mengampuni orang lain adalah seorang yang agung. 因為嘅描述嘅力量係切下。 Karena kuasa, kekuatan daripada pengampunan itu adalah 70 kali 7 kali. 佢係太人，佢就唔計算世人嘅過犯。 Karena dia sudah dewasa, maka dia tidak mempermasalahkan kesalahan anak 佢係 muda. 欺負人， Dia adalah orang yang berhikmat, 佢會散開惡人嘅路， maka dia akan menghindar dari jalan orang jahat. 甚至佢會化解一切邪惡，成為祝福。 Dan bahkan dia bisa mengubah segala kejahatan menjadi berkat. 真經法牧師曾經講咁樣嘅話。 Pendeta Edmund Chan pernah berkata, 別人愛掉下這個， orang lain mau merendahkan kita, 上帝唔是愛掉下這個， tapi Tuhan Allah tidak akan pernah merendahkan kita. 因為上帝描述這個， Karena Tuhan Allah mengampuni kita. 你描述嘅力量就係這個今日愛要嘅力量。 Maka kekuatan pengampunan ini adalah kekuatan yang perlu kita miliki pada hari ini. 咁樣這個就唔會掉下這個。 Maka kita dengan demikian kita tidak akan merendahkan diri sendiri. 求上帝幫助， Kita mohon Tuhan menolong kita. 這個來禱告。 Kita berdoa. 天父上帝，我哋感謝你，因為今日你甲我哋講法，你愛我哋描述你，將你描述我哋一樣。
ngày đầu tiên ngày đầu冇能力，但係ngày đầu tiên你就係ngày đầu嘅動力，有心靈在ngày đầu tiên度，有愛在ngày đầu tiên度，就會推動ngày đầu去原諒對唔住ngày đầu嘅人。天父幫助ngày đầu從今日開始，完全饒恕對唔住得罪ngày đầu嘅人，讓ngày đầu不用過佢哋，ngày đầu就不用過ngày đầu自己，ngày đầu也唔會掉下ngày đầu自己，ngày đầu愛過日咧要尊重，要喜樂，要平安嘅生命。也求上帝憐憫繼續得罪ngày đầu嘅人，佢哋非常係無知，佢哋非常係暫時嘅盲目，犯了過錯。求上帝也憐憫佢哋，也求上帝饒恕佢哋，求上帝復原佢哋，醫治佢哋。感謝主，聽佢哋禱告，奉救主耶穌嘅名求，阿門。Terima kasih kepada hambanya Guru Injil Mariawo yang sudah memberkati melalui firman Tuhan pada pagi ini. 再次代表機會感謝呢一屆父們會傳道已經用上帝法的權柄嚟到為日會。 Selanjutnya kita akan melihat warta gereja. 接下來是個注意教會消息。雅各達基督徒會堂啟會本節好消息，對將要在本教會舉行婚姻典禮者。雅各達基督徒會堂啟會2021年第19期婚前輔導班，天意2021年3月9日就係拜二或者星期二晚7時開始上課。基督教世界觀課程講義2021年3月2日星期二晚7時透過YouTube視頻會議舉行，主題係建立基督教文化強勢宏人，真理不傳統，請參加者做好準備並準時參加。我係基督徒門徒信徒培訓班，2021年3月4號星期四就係拜四晚7時第一期。我係基督門徒信徒培訓班的主題，也是第2期在內。第1期將由真理不傳統服侍，第2期呢將以潘志堂牧師服侍，將參加者第1期信徒培訓班的學員做好準備並準時參加。雅各達基督徒會堂啟會將匹配為主僕們家庭關懷中心的合作和盼2期雅各達基督徒會堂的輔導者們透過YouTube視頻會議進行明樂按學會相親如下嘅所示，時間呢就係2021年3月6日星期六下晝4點至6時，主題呢就係對受傷者的同理心。呢個講員就係 Island P. Mahid PhD。YouTube視頻會議 ID 隔一個密碼可以在填字傳單中簽看。呢就係今日雅各達基督徒會堂啟會的分析，
cảm cha chúng chị mới cái con sim cái như con chủ nhân chủ sư phụ thầy ca amin. Bapak Ibu yang kasih dalam Tuhan, Có buổi chủ soi chúng chị muốn tibalah saatnya bagi kita semua untuk boleh mengembalikan berkat kepada Tuhan. chắc là sự kiện này chiều tối như na chạy chỉ na nên kêu bà chui hỏi hiện bổn song ti cái số chấp lại cái cái cao chuẩn bản kỹ. Seperti biasanya persembahan bisa Bapak Ibu serahkan melalui bakot. Ya chiều na trong pin so mai đúng xin nào phụng nhân na nhị khổ di dùng liếc cái na bà cốt cái như nông phụ khéo. Kita akan menyanyikan satu pujian besar anugerahmu. Sekarang trong di sử sư lời nhân chấp phụng nhân. adalah berasal dari Tuhan. Patutlah kita bersyukur. Kita kembalikan kepada Tuhan. Sebagai
masuk dalam doa persembahan. 所以就进入建造性嘅奉獻禱告。 Bapa di dalam surga, 我當然在天上嘅天下爸父， kami berucap syukur dan berterima kasih kepadamu 也見到先再次感恩感謝你。 karena Engkau sungguh baik dalam hidup kami. 你每出我在發作當中呢，你是最好嘅。 Di mana 1 minggu telah kami lewati. 也在撇จาก禮拜當中，我都已經經過經歷過。 Tuhan, Engkau telah memberikan kami kekuatan, 主啊，已經半個我都認得嘅能力， Engkau telah memberikan kami kesehatan, 也適合我都認得健康嘅身體， sehingga kami boleh melakukan pekerjaan kami. 也是我都認得能夠做，我都認得上嘅生活， Dan terlebih lagi Tuhan, 也超過上帝啊！ selama 1 minggu ini, 撇出喺禮拜當中， Engkau telah memberikan berkat-Mu melalui usaha dan pekerjaan kami, 也在我都熱切嘅努力當中啊，工作當中嘅東西呢，你已經實現一個福氣半個我都認， terima kasih ya Tuhan. 也天父阿爸感謝， Sekali lagi Engkau adalah Tuhan yang baik, 也再次呢主啊，你係最好嘅上帝， Tuhan yang teramat baik di dalam hidup 也 kami. 在我都認生命生命當中，你是最好嘅。 Dan pada pagi hari ini Tuhan, 別別見周先主啊， kami juga mengucap syukur, 我都就感恩。 di mana kami juga diberi kesempatan untuk memberikan persembahan. 我都認到就再次日本講到要機會呢，再次把我都要突應該突女嘅呢，再次把佢貢獻出來。 Tuhan, Engkau berkati persembahan kami. 主啊，祝福賜福，我都應該奉獻。 Tuhan suci kuduskan persembahan kami, 也你再次呢結強，我都應該奉獻。 sehingga persembahan kami layak untuk memperluas 我 kerajaan-Mu 都應所奉獻出嚟呢，是到配得呢，能夠用在呢個工廠上。 dan melalui persembahan kami ini Tuhan, 也經過我都應見周先嚟奉獻， biarlah juga layak untuk melayani Engkau. 上我都應就配得來侍奉你。 Terima kasih ya Tuhan. 天父阿爸感謝， Inilah doa syukur kami. 呢一次我都應感恩嘅禱告， Demi nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. 也每日奉求耶穌名都應感恩嘅禱告。 Amin. 阿門。 Bapak Ibu yang kekasih, 各位主所長姊妹們。 kita akan mengakhiri ibadah kita. Saya當然結束見到先嘅崇拜， Kita akan menyanyikan doksologi. 當然唱三節頌， Kita bangkit berdiri. 請大家就準備大家起來。無天之下萬國萬民，齊聲讚美父子聖靈，三位一體永永長，萬有之源，萬福之本。Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan, lakukanlah firman yang telah engkau dengar, arahkanlah hatimu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia-Nya. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera-Nya dari sekarang sampai selama-lamanya. Amin. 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 Jemaat duduk kembali. Saat teduh, ibadah selesai. Tuhan Yesus memberkati kita.